Sam 105na. Pathian leh a mite. Aw Toupa kiangah kipahthu gen unla, a min lou un, michih lakah a thilhihte theisak un. Amah pahtawi inla sa unla, amah phat inla sa un. A thillamdang hih tengteng thu in houlim un, a min siangthou suang un. Toupa zongte lungtang nuamsa hen. Toupa leh a hatna zong unla, a mel zong gige un. A nasep zohsa lamdangte, a thilhih, a thillamdangte leh a kam a vaihawmnate thei gige un. A sikha Abraham suante aw, a telte Jakob tate aw, amah Toupa i Pathian ahi a, a vaihawmte leitungah a om hi. A thukhun tangtawnin a thei gige hi. Suan 1000 tan a a thu na piak ngei, Abraham kianga a thukhun leh Isak kianga a kichiamna ngei. Huai mah dan thuseh adingin Jakob kiangah, ahihkeileh Israel kiangah tangtawn thukhun dingin, Kanan gam na kiangah ka hon pe dia, na goutan tuam dingin, chiin. Mi tawmchik phet ahih lai un, ahi, tawmchik phet huai gamah mikhual ahi ngal ua, nam tuamtuam kiangah a pai ua, gam tuamtuam akipanin mi tuamtuamte kiangah kuamah nuaisiah a phal kei a, ahi, amau ziakin kumpipate a taihilh a, ka thaunilhte khoih kei unla, ka zawlneite hihna kei un, a chiin. Huai gama tung dingin kial a sam a, nek ding himhim a omsak ta kei hi. A ma uah mi a sawl a, sikha dingin Joseph zuakin a om a, a khete kolin a hihna ua, sik khainiang bunin a om hi. A thu a tun masiah Toupa thuin amah a ze-et gige hi. Kumpipan mi sawlin a khahkhia a, mite vaihawmpa ngeiin a suaktasak hi. A insunga heutu ding leh a sum tengteng tunga vaihawm dingin a bawl a, a miliante a utut a hen ding leh a upate hihpil dingin. Israel leng Aigupta gamah a hoh a, Ham gamah Jakob a om ta dih hi. A mite nakpi takin a pungsak a, amau doute sangin a hihhat zota hi. A mite ho dingin a lungtang uh a lehngatsak a, a sikhate tunga lepchiah taka hih dingin. A sikha Mosi a sawl a, a mitel Aron toh, amau a chiamtehnate a lak uah a ensak ua, Ham gamah thillamdangte a ensak uhi. Aman mial a sawl a, a hihmial ta a, huchiin a thute a nial ta kei uhi. A tuite uh sisan a suaksak a, a ngasate uh a hihlum ta hi. A gam uh ukengin a dim ta a, kumpipa dantan sung nangawnah. Aman thu a gen a, thou tampi hong pai ua, hik leng a gam sung pumpi uah a hong om uhi. A kiang uah vuah sikin gial a pia a, a gam uah meikuang zualzual a pe ta hi. A grep guite leh a theipi kungte uh a sisak a, a gam ua singte a kitansak ta hi. Aman thu a gen a, khaupete a hong pai ua, lungte toh simzoh vual louin, huaiten a gam ua hai chiteng a ne gai ua, a lei gahte uh leng a gai uhi. A gam ua ta masa om tengteng a that a, a hatna tengteng ua gah masapente uh. Huchiin dangka leh dangkaeng toh a pi khe ta a, amah a namte lakah mi hatlou khat leng a om kei hi. A pawt lai un Aiguptate a kipak ua, amau a lau tak ziak un, aman a liah dingin meipi a kaisak a, zana tanvak dingin meikuang leng a pia hi. A ngen ua, huchiin vamim a pia a, van anin amau a taisak ta hi. Suangpi a hong a, huchiin tui a hong pawt zuazua a, mun keute ah lui bangin a luang ta hi. a thu siangthou a theigige a, a sikha Abraham toh. Huchiin a mite nuamsa takin a pi kheta a, a mi telte lasa kawmkawmin. Namten gamte a kiang uah a pia a, namte gamte a kiang uah a pia a, amau michih sepkhiaksa a luahta uhi. A dan thusehte a zuih theihna ding un, a dante a kep hoihna dingin Toupa phat un.